Pelajaran hari ini adalah kitab Jusuki, masalah akidah yang wajib bagi kita mempelajarinya. Jadi di kelas 5 dulu sudah selesai mempelajari masalah ma'rifah dan taklid. Sekarang masuk ke dalam sifat-sifat yang wajib. Makna wajib di sini adalah pasti ada pada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, inilah kata atau tulisan daripada Imam Dusuki, bukan Imam Dusuki. Siapa itu yang shortnya adalah Imam Sanusi. Short Imam Sanusi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca lafaznya wahiyal wujudu, dan hianya sifat-sifat yang pasti ada pada Allah Subhanahu wa taala banyak. Pertama, wujud namanya. Syarah Imam Dusuki mensarah daripada pendapat Imam Sanusi tadi atau perkataan Imam Sanusi, maknahu zahirun, makna wujud zahir. Apa maksud zahir? Adalah jelas adanya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita contohkan sebagaimana zahirnya bagi kita matahari pada saat ini, begitu pula zahirnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah itu sebenarnya tidak masuk ke dalam kategori ghaib. Zahir, jelas ya. Adanya Allah Subhanahu wa taala, tidak ghaib. Tentu bagi orang yang punya pandangan dengan akalnya, maka bagi dia wujud Allah, keberadaan Allah itu jelas, sejelas-jelas. Ini lagi wa fi adil wujudi sifatan ala madhhabi Syekhil Al-Asy'ari, dan pada menghitung wujud menjadi sifat di atas madhab atau fatwa boleh dimanakan atas madhab Syekh Al-Asy'ari, itu adalah tasamuh atau toleransi, toleransi. Kalau dalam bahasa Indonesia toleransi. Jadi dengan ini maka beliau telah mengkode bahwasanya wujud itu enggak termasuk sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Tapi membilang wujud sifat bagi Allah Subhanahu wa taala, maka beliau apakan namanya itu, berlapang-lapang kalau bahasa pesantrennya. Kenapa termasuk tasamuh bagi Imam Al-Asy'ari? Dalam pendapat beliau mengatakan wujud itu adalah sifat bagi Allah Subhanahu wa taala, karena pendapat beliau di sisi beliau sebenarnya wujud itu ain zat, diri zat itu benar.
itu ain zat, ya, diri zat. Karena yang sifatkan sesuatu yang butuh kepada tempat. Wujud tidak butuh kepada tempat, karena benda, kalau di benda contohnya kan benda itu benar. Jadi kalau wujud, menurut beliau, kalau wujud dikatakan sifat, tentu dua barangnya. Pertama zat Allah, kedua wujud yang berdiri pada zat Allah. Ini pendapat beliau Imam Al-Asy'ari. Jadi pada hakikat menurut beliau, ya, wujud itu bukanlah sifat, malah diri zat. Diri zat Allah yang laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Dan lagi menurut beliau, walaisa bizaidin 'alaiha, dan tiada dia wujud itu, ya, dengan bertambah di atas zat, ya, 'alaiha, di atasnya zat. Apa makna bertambah? Ya, wujud berdiri pada zat Allah. Jadi kan sudah dua barangnya itu, pertama zat Allah, kedua wujud berdiri pada zat Allah. Menurut beliau Imam Al-Asy'ari tidak seperti itu. Jadi wujud itu bukanlah sifat, malah ain zat itu benar. Wadzatu kaya wadzatu laisat bisifatin. Kalau ain zat itu benar yang wujud, tentu bukanlah dia sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tatkala ada, lakin lamma kana al-wujudu tusafu bihi dzatu fil lafzi saja. Ini menurut beliau. Tetapi tatkala ada wujud itu disifati orang, dia zat, disifati dengannya wujud zat, hanya pada lafaz saja. Pada pembicaraan ialah dikatakan wujud itu, ya, menjadi sifat. Pada hakikat bukan. Oleh sebab itu maka beliau membilang sifat, beliau Imam Al-Asy'ari membilang wujud itu menjadi sifat, maka beliau mengatakan tadi tasamuh saja, hanya pada lafaz saja, itu disebabkan pada lafaz, maka tasamuh lah namanya. Habis. Fa yuqalu zatu maulana jalla wa azza maujudatun sah, menurut beliau, maka boleh dikatakan zat maulana jalla wa azza, ya, maujudah, diperoleh, itu sah. Zat bersifat dengan wujud sah, boleh dikatakan seperti itu. Pada hakikat bukan, menurut beliau Imam Al-Asy'ari rahimahullahu ta'ala. Jadi, ya, diulang, maka dikatakan zat maulana jalla wa azza maujudah sah, bahwa dihitung dia itu wujud akan menjadi sifat di atas secara jumlah garis besar saja. Pada hakikat bukan wujud itu menjadi sifat menurut beliau. Bis. Ini pendapat yang lain lagi. Wa amma ala madhhabi man ja'ala al-wujuda zaidan, ya, ala zati kal Imamir Razi fa'addahu minas sifati fa'iduhu minas sifati sahihun. Tadi lagi itu. Dan adapun di atas mazhab orang yang menjadikan dia akan wujud itu, ya, zaid di atas zat,
Siapa orangnya? Seperti Imam Razi rahimahullah ta'ala. Maka bermula menghitungnya Imam Razi dari sifat itu adalah sahih juga. Jadi Imam Razi berpendapat wujud itu adalah sifat, bukan ain zat. La tasamuh menurut beliau, tidak berlapang-lapang fihi pada menghitungnya itu wujud menjadi sifat. Wa minhum, dan sebagian mereka orang yang menjadikan dia akan wujud itu zaid di atas zat. Fil hadis, dibaginya pada zat Allah wujud itu adalah ain zat. Pada yang saya ulangi, Imam Razi dulu. Imam Razi tadi ya berpendapat mengenai wujud. Menurut beliau wujud itu adalah sifat. Jadi menghitung wujud menjadi sifat tidak tasamuh bagi Imam Razi. Ini pendapat yang ketiga. Sebagian mereka lagi orang yang menjadikan dia akan wujud akan sebagian mereka orang yang menjadikan dia akan wujud itu zaid data zat pada yang hadis dunal qadim. Ya, pada alam wujud itu ya adalah sifat. Pada qadim sependapat beliau dengan pendapat Imam Al-Asy'ari. Jadi sebagian mereka ditafrik atau dibaginya, ya wujud adalah pada yang hadis sifat, pada yang qadim bukan sifat, malah ainza. Pendapat sebahagian dengan pendapat Imam Al-Asy'ari. Wahia, dan hianya pendapat yang ketiga ini adalah mazhab orang falsafah, fulasafah. Jadi kita ini harus pula belajar harusnya ya falsafah Islam yang diajarkan di perguruan tinggi itu ya. Harus, karena di situ ada siapa Al-Kindi, ada Al-Farabi, segala macam memang mengemukakan pendapat. Ada ya siapa-siapa orangnya yang falsafah, apa tuh yang ya falsafat orang-orang falsafat. Tauhid ini sebenarnya sudah mendekati. Ada. Untuk itu kita cukupkan dulu karena awal belajar untuk pemanasan namanya. Cuma diulang-ulangi di rumah, diulang-ulangi kalau bisa ya. Ada pertanyaan daripada apa yang telah disampaikan tadi. Cuma demikianlah pelajaran hari ini ya disudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.